Былыргы дьыл быһылааннаах мындаатыгар урукку үйэ охсуһуулаах уорҕатыгар ааспыт үйэ алдьархайдаах анараа өттүгэр уста сылдьар уу долгун муора үрүт өттүгэр өйдөөн көрдөххө, сир ийэ хоттун хайдах сибиэти өрөн үөскээбитин чиҥийэн көрдөххө, билиитэ таас биттэхтээх, сыып таас сыттыктаах, өлбөт мөнөр балык өһүөлээх, буут балык, туут балык, туут балык туттулуурдаах, хатыыс балык хараҕалаах, кыһыл балык кыбытыылаах, аҕа кумах арыдайданан, туой буор чумаланан, халыҥ буор хаххаланан, күөх ньаассын кырыстанан күөгэйэ үллэн көһүннэ. Тымныы хайа үрдүгэр тыл иччитэ тыһы күөгэс кыыл буолан тулалаах тулаайах кулун курдук тула толугураччы көрөн турдахха туллар муора туттулламмыт сүллэр өрүс сүрүннэммит итии муора эркиннэммит тоҥ муора тулуурдаммыт буор хайа моойторуктаммыт таас хайа дьалыҥнаммыт кыттас хайа кытыыламмыт ол кэлин өттүгэр ортотунан одуулаан турдахха үс биэс үрэх мэтириэттэммит от үрэх ойууламмыт сиик буолан сибиэтирбит ортотунан көрдөххүн аҕай манаҕай утум ситим үлүү дойдулар уорҕалара онолуйан көһүннэҕэ. Кытыыта биллибэтэх, кырах мэччирэҥ дойдулар тулата көстүбэтэх туора туората биллибэтэх добун үтүө дойдулар туналдьыйан көһүннүлэр. Дьэллик түбэтин тэбэр булуҥун диэки төһө көрөн тиийдэххэ батары көрөн баран истэххэ курбуу дьирбии кудай батхадай өт киинигэр Холоон көрдөххө буола булгунньах өрө үллэн тахсыбытын саҕа буор булгунньах диэ өрө үллэн көһүннэҕэ. Ортотунан кураҥнаах уһулу улахан уһулу улахан ураалаах эбит төгүрүйэн көрдөххө төллүгэстээх түннүктэрдээх хаамыталаан хара дьоруо аттаах хардары хаамтарарын ааспыт ааспыт халыар таас тиэргэн хабыллар хабыллан көһүннэ. Одуулаан көрөн турдахха маҥнай көрдөххө өй холоттон омук аарыттан одьунаас бэрдэ уһурҕах атын олбуйдун диэннэр ойуулаан оһуордаан уон тарбахтаах одьунааһа уостаах сэргэ оҥорбуттар тоҕус харыы чулуу туттан дойду курдук сурахтааҕы чулуу бэрдин аҕалан туналыйдын диэннэр тоҕус уостаах дуоҕа мас сэргэни туруораанньаҥ түбэһэрбиттэр. Үрүт өттүгэр үс сүүмэх кылы кыбыппыттар, алын өттүгэр алта сүүмэх кылы акылаат бырахпыттар. Дьиппиэ хаан дьиэтин диэки төгүрүччү хааман тиийэн чинчийэн көрдөххө, балаҕан ыыспатыгар аан алаһата алаһатын анныгар өйдөөн көрдөххө, өһүөннээх былытын өрүкүйэн күүрэн турарын курдук, үрдүк дьоруон күүлэтин иһигэр өҥөс гынан көрдөххө, халдаҥ эһэ тириитэ хаппахтаах халыҥ мас халҕаннаах халбарыччы тардан көрдөххө, буруйдаах киһи бокулуоннаан бокуйуо суох, аньыылаах киһи андаҕайан атыллыа суох көрүҥнээх, атыыр оҕус үллэ-балла тоҥо сытарын курдук, суох хаан боруогун атырдьах уҥуохтаах атыллыан атыллаан киирэн аан маҥнай көрө киирэргэ маҥан сылгы батыллан балаҕаҥҥа батыллан бадарааннаан батыллан баҕадьылыы тэбинэн Турарын курдук иирээки киһи саабылалаан батаһынан иннинэн-кэннинэн баһын-атаҕын быһыта сынньан кээспит курдук бадьара маҥан остуол матарыйа туолан көһүннэ. Үтүө өттүн өйдөөн көрдөххө, куччугуй чүөчэ холбуйа уолан түспүт кураҥнаах мас тэриэккэ олорор саха киһи муус харбыыр күрдьэҕин булгу тутан баран умсары бырахпыт курдук мас хамыйах сытар эбит. Кэтэҕэриин өттүгэр кэриччи көрдөххө, кириэстэни килбэччи билбэтэ, тойон үһүө баһын диэки чолос гына көрдөххө, тоҥсунары тутук билбэтэх эбит. Хаҥас диэки өттүн хайыһан көрдөххө, алаадьы алаас сыһыы чиэппэрин саҕа түннүктээх, аҕыс муннуктаах тала маҥан хобултан тарайа туолан көһүннэ. Тоҕус курдаах моҕол ураһа саҕа буор оһох убайан тиҥкинии турар. Иһирэх иччитэ туһааннаах тойоно барахсан ыа чыппа киһитэ ханна олорор эбит диэн хаҥас диэки уҥа өттүн кэриччи көрдөххө, кэтэҕэриин ороҥҥо киһиттэн киилэннэн ордук, урааҥхайтан ураҕаһынан ордук олорор эбит. Кэпсиэ диэтэххэ, кэрээннээх киһи эбит, тугу биллиҥ диэтэххэ, дьулааннаах киһи эбит. Дьүһүн бараан дьүһүнэ, хаан-чаҕаан сэбэрэтэ хайдах эбит диэн уһата уллуҥнаах урааҥхай уола кэлэн одуулаан көрдөҕүнэ, уллуҥаҕын хараҕыттан улахан ньууругар диэри сырайдаах хараҕын сыаналаан, уостаах тииһин одуулаан көрдөххө, сыалыйалаах тиит курдук сырайдаах эбит, сууламмыт тиит кэччигин курдук сотолоох эбит, уолах тиит курдук биэс быластаах бэрт өтүү тиийбэтинэн бииллээх, алта былас албан хатыс тиийбэтинэн дара буурай сарыннаах, үс быластаах өркөн көнтөс тиийбэтинэн өтөгөр түөстээх, хаардаах от саҕа хаххарынньалаах, түүстээх от саҕа дьүрү-дьүлүгүр төбөлөөх, кэбиһиилээх от саҕа кири-килигир кэтэхтээх, сэттэ чиэппэр таххар тилэри ньэлэмэн иэдэстээх, тоҕус харыс таххар толору ньомоон ньуурдаах, аалыылаах иһэҥэ саҕа икки арылы чэлгиэн харахтаах, көҕүс бөҕө көрүҥнээх, бас бөҕө барааннаах эбит. Кирдьик да бухатыыр киһи мосуона мосуоннаах эбит, модьу соҕус сүүстээх, будьур курдук баттахтаах, улгунньахтаах курдук моойдоох, болуо курдук модьу улахан сутуруктаах, мосуон эмиэ туттубут киһи олорор эбит. Сыаналаан көрдөххө, сырхан эһэ сырайа сырайдаах, тула көрдөххө, торҕон бөрө ньуура ньуурдаах, чинчийэн көрдөххө, тиигирэ кыыл нэмээтэ нэмиэттээх, кутталлаах уот курдук кутаалаах, дьухха уу курдук дьулааннаах киһи олорор эбит. Көрөр бөҕө сымарахааннаах, истэр бөҕө кутталлаах киһи олорор эбит. Маннык бэйэлээх киһини атыырдаан ахталыйан оҥорбут Аньыы Дьөһөгөй буолбут аар тойон аҕата аал уотугар киирэн, аргынньахтаан, арбы-сарбы түһэн олороро. Ханна эмит диэн көрдөххө, адьас биллибэт эбит. Итинник бэйэлээх киһини үннэн-хайдан төрөппүт, күүгэннээх ытыстаах, көлөһүннээх сүүстээх, көйгөҕөр истээх, көҕүөр эмийдээх, көрөр үтүөлээх, күбэй хотун ийэтэ күнү көрдөрбүтэ ханна көҥү түһэн олорор диэн көрдөххө көстүбэт эбит. Маннык бэйэлээх киһи истиҥ тылын кэпсэтэр, иһирэх майгытын билсиһэр, эдэр саастаах, эркэ саһыл киҥнээх, итии болуо эттээх, ичигэс тыыннаах эдэр ойоҕо диэн ханна илин-кэлин өттүгэр кэккэлэһэ олороруй диэн эргиччи көрбүт иһин Эмиэ биллибэт, маннык бэйэлээх киһи сотоҕо охсор сорук боллур уолаттара ханна туспа дуодарыһа сылдьалларый диэн тула көрдөххө тутук биллибэт. Харыга охсор хамначчыт кыргыттара ханна атах тэпсэн аччарыһа сылдьалларый диэн көрбүт иһин адьас суох эбит. Улуу дойдуга ох курдук туруору түһэн дойдуламмыт эбит. Сиртэн ситии саҕа ситимэ биллибэт, халлаантан сап-саҕа тардыылыга биллибэт, дойдуттан туһах саҕа туймуута суох үөскээбитэ үһү. Ити гынан баран, санаа бөҕө мөкүлээх, сан бөҕө куһаҕаннаах киһи үһү. Ити гынан баран, мин обургу үөһээ дойдуттан түспүтүм буоллар, төбөм оройугар түөрт тутум кураҥнаах, чой муус салхааһыннаах буолуом этэ. Алларааҕы дойдуттан ааттаан тахсыбытым эбитэ буоллар, үрүт үргүүрбэр үс тутум кураҥнаах, чой таас салхааһыннаах буолуом этэ. Сир хотун сирэйэ тииҥ тиҥилэҕин саҕа эрдэҕиттэн үөскээммин, сир ийэ хотуну тилэхпинэн чэччилээн тэниттим ини дэнэр инибит. Халлаан хотун хотуну тубут таба кулгааҕын саҕа эрдэҕиттэн үөскээммин, кэтэхпинэн киэптээн кэҥэттим ини диэн. Сир хотун кулукалаах буоллар суоруна таас курдук холоруктата оонньуом этэ дэнэр эбит. Халлаан хотун тутаахтааҕа буоллар, үрүҥ өттүн алын гыныам этэ, алын өттүн үрүт гынан эргитэн көрө туруом этэ диэнэр үһү. Былыттаах күн буоллаҕына, быһыйалана сатыыр эбит, халлаан күн буоллаҕына хардаҕастана сатыыр эбит. Уота тос гыннаҕына ураҕастанан ордоотуур, маһа тас гыннаҕына бааккыланан мадьааттыыр киһи эбит. Мин обургу этэр тылым сэтигэр, саныыр санаам ыараханыгар айан чалдык ааппар, суол үҥсүүр сурахпар, ыарахан ыачыппа бэйэбэр, сир хотун сиксигэр, сиилинийдэҕэ эбитэ буоллар, буор хотун муннугар буойуннааҕа буоллар, мин обургуну кэлэннэр тарбаҕым хаанын тарҕатыах этилэр, имим хаанын ириэриэх этилэр. Баттыалатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, кыланнар кыбырыттыбат, хаһыардар хамнаабат, сэттэ битэхтээх нэс үөттүгүнэн түһэҕин, алын өттүгэр олохтоох адалҕа курдук тыҥырахтаах, арбыйа курдук аһыылаах, аньыы курдук тумустаах, арай ардай сырайдаах, арсыын бытыктаах, ап чаадай бииһин аймаҕа Амтыын Тэтириис аҕыс сэбиэтин ааттааҕыттан тахсаннар, көлүөһэ тимир сүһүөхпүн көннөрүөх этилэр. Бааллара эбитэ буоллар көхсүм чөл хаанын сылытаннар, чэгиэн эппин тэһэннэр, дьэҥкир уҥуохпун тиниктиэх этилэр. Суоҕа эбит буоллахтара. Үөгүлээтэр өгдөлдьүйбэт үс хаттыгастаах үрдүк өндүл халлаан, үрүт өттүөр олохтоох үөгүлэһэн кэпсэтэр киһилээх, өмүрэн саҥарар дьахтардаах, өһүргэс төрдө үс дьүлүргэн эн биис ууһун аймаҕын. Үтүөлэрэ баар эбитэ буоллар, үрдүк өҥөр ааппар, үтүө туйгун сурахпар, өҥүйэлээн түһэннэр үртү-хампы сынньан, үрүҥ хара тойукпун тутуо этилэр. Аҥаардастыы ааҕынан кэлтэгэйдии киэбирэн, соҕотоҕун сураҕыран, суоһуран олорбута үһү. Маннык бэйэлээх киһи хайдах аан дойдуга аатыран олорор эбитэ оҕолоор диэн босхо бастаах, боҕуйар сүһүөхтээх, буор кулан куттаах бороҥ урааҥхай киһи кэлэн суоһурҕана сылдьан сураан көрдөҕүнэ тураахтан туоһулаһан, суортан сураһан хайа ааттаах Сибиэт хотуҥҥа олороруй эбит оҕолоор диэн үтүө үксэл дойдутун өҥ халата хайдах эбит оҕолоор диэн хатан харахтаах, сытыы тыллаах, сыаналаан көрөн турдаҕына тобураҕы тохтоппотох, долгуну сытыарбатах, чуккуман маҥан дойдутун тула көрөн турдахха кырдьаҕас дьоннор кытыыта тоҕо биллибэтэй доҕонук диэн кыталык кыылы сэттэ хонукка баайаннар кыадаҥдалаах буолаарай кыһыл чиэрбэни хантан кыаппастар эбит диэннэр кыйдаан көрбүттэр үһү. Кыһыл чиэрбэни кыадаҥнатан булан кыаппастыбакка кыпчыччы ыран охтубут үһү. Ол иһин Кыйдыман дойду диэн ааттаабыттар үһү. Толкуйдаах оҕонньоттор туруйа кыылы тоҕус хонукка баһайан Кыйдымай дойду диэн ааттаабыттар үһү. Толкуйдаах оҕонньоттор туруйа кыылы тоҕус хонукка баайан баараннар, токур чиэрбэни дуондараттан булан туруору ыйыстан туоруур эбит дуо диэн доҕону ыытан кээспиттэрэ, токур чиэрбэни туруору ыйыстыбакка чолоччу ыран охтор дойдута буолар эбит. Уҥуоргута тоҕо биллибэтий диэннэр уһун чуумпур сотолоох, одьолотон көрөр одууһут идэлээх уолан киһини одуулатан көрдөрбүттэр кытыыта тоҕо биллибэт диэн кылар харахтаах кындыгыр быһыылаах кыыс дьахтары Кыҥатан көрдөрбүттэр арҕаа өттүн көрдөххө алталаах адьырҕа кыылым арҕаҕыттан быган анаҕаһын килэтэн арҕаһын түүтүн күүрдэн ардыргыы олорорун курдук арбай хара тыа алаарыйан көһүннэ. Ааттаах атыыр оҕустар анньыһан туралларын курдук араҕас хайа адаарыйан көһүннэ. Хотугу өттүн холоруктатан көрдөххө, кугас атыырдары холбуу тутан кэбиспиттии хололоһо туралларын курдук куруҥ хара тыалар, кубалаҥ маҕан хайалар хоруох хаһан көһүннүлэр. Илин өттүн диэки эргитэн көрдөххө, эмтэр-тэмтэр дабыдаллаах, иҥнэ-бадаар тыҥырахтаах, иэҕиилээх тумустаах, эрилкэй харахтаах, эбир талын өҥнөөх элиэ кыылым эрбийэтин туора тардан кэбиспит курдук эбир хара тыа эҥкэрсийэн көһүннэ. Соҕуруу өттүн супту көрөн турдахха, сур бөрө кыыллар суоһурҕаһа олороллорун курдук субан хара хайалар суксуруһан көһүннүлэр. Суор кыыл хотоҕойун тиэрэ таппыт курдук соҥурах хара тыалара субуруһан көһүннүлэр. Ол алын өттүн диэки дьөссө өйдөөн көрдөххө, аныгылыы холоотоххо ханыы мааны дьахталлар хааман халытан иһэллэрин курдук, хатыҥ аабы халыйан көһүннэ. Талыы мааны дьахталлар таҥнан налыһан туралларын курдук талах арыы налыйан көһүннэ. Ыал оҕото ыалга сыссан ыдарыһан иһэрин курдук ыарҕа айаан ыргыллан көһүннэ. Ол бэтэрээ өттүн биһирэхтээн көрдөххө, үс салаалаах үкэр күөҕүт үтүө киһини өттүгүн быһаҕынан кураҥнаах баһаҕынан кураҥнаах өрүкүйэ үүнэн тахсыбыт үүт силбиктэнэн көстүбүт, аҕыс салаалаах ача күөҕүт арыы силбиктэнэн алталаах аты албара кээһиринэн кураҥнанан арҕара үүнэн тахсыбыт эбит. Бай доҕоор, тугуттан маннык дойдунуй диэн улуу дойдутун одууластым, улуу дойдутун ортотугар ордук мастаах эбит, киэҥ дойдутун киэлитигэр кэрэ мастаах эбит. Сиҥэйэн көрөн турдахха, үс саһаан үрдүктээх, 40 саһаан төгүрүмтэлээх, дуолаҕа бугунньах өрө үүнэн үөскээн тахсыбыт эбит. Ити тахсыбытын өйдөөн көрөн турдахха, үс илии кураҥнаах үрүҥ илэт туостаах эбит. Түөрт илии холобурдаах, кыһыл илэти хатырыктаах баай ыал далбар чабычаҕын сиксигиттэн ыйаабыт курдук далбарыттаҕас сэбирдэхтээх, чороон ымыйаны атаҕыттан таҥнарыйаабыт курдук лоһуор көмүс туорахтаах эбит. Сиргэ тиийэр синньиэн элбир сиэллэммит Буорга тиийэр мотуок солко мутуктаммыт аҕыс салаалаах аар кудук хатыҥ өрө үүнэн үөскээн тахсыбыт эбит. Аан дойдуга анабыллаах мас ала чахчы үүммүт эбит. Ийэ дойдуга итэҕэллээх ийэ мас буолан үөскээбит эбит. Былыр маҥнай сэрийэ хотун үрдүттэн үүнэн тахсыбытын көрбүт үтүө кырдьаҕастар өстөрүттэн иһиттэххэ, үөһээ диэки өрө көрөн таһаардахха, элбэх сулус эркиннээх, кыра сулус кыраньыыстаах, бороҥ сулус мөҥүүрэлээх, үгүс сулус үрүттээх өндөр маҕан халлаан диэки өрө үүнэн тахсыбыт. Үөһээҥи дойдуга үйэлээх саастаммыт, үтүө төлкөлөммүт, үүт таас үктэллээх үрүмэтийбэт үүт чөллөрүүн көлүйэлээх, өлбөт мэҥэ уута утахтаах, үс өрүөл аанньал доҕуһуоллаах, өһүллүбэт төлкөлөөх, көтүллүбэт дьүүллээх, көспөтөх сокуоннаах, күн уота чүмэчилээх, ый уота манаардаах, үгүс норуоту уһуйбут Үрүҥ Айыы Тойон үс үктэл таас олоҕун өтөрү үүнэн тахсыбыт үһү. Айыыһыт адаҕыйар аҕыс мойбордоох аар баҕах сэргэтин алын боҕулуоругар тиийэн аспыта үһү. Маны тахсан биир бириэмэҕэ өйдөөн өҥөйөн көрөн баран, эмиэ даҕаны доҕор, таммахтыыр дьайдаах, хоккуруур куордаах, кэхтэр киһилээх, төрөөн төннөр сүөһүлээх, өлбөт үөннээх, быстыбат быдьырдаах, устан барар уулаах, уолан хороҕор убаҕастаах, оросуоллаах буордаах, ойон тахсар күннээх, учар дулҕа үктэллээх, Ойуулаах отосуннаах, оһуордаах сибэккилээх Орто Мэҥэ Дьаарбаҥ дойду маһа бу дойдуга олус уккуйан, дэгэ диэлийэн тахсыах айылгыта суох этэ. Үс хатыҥ ураҕастаах дьөһүөл аанньал уолаттар таҥнары дапсылыйан кээһиҥ нохолоор диэбит. Ол таҥнары дапсылыйан кэбиспиттэрэ төттөрү иҥиэттэн түспүтэ үһү. Ол түһэн баттаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, кылааннар кыбырыттыбат, хаһыырдар хамнаабат, үөгүлээтэр өгдөйбөт, сэттэ биттэхтээх нэс үөттүгэн түгэҕин диэки тэһэ тиэлийэн түспүтэ үһү. Билиидэ таастан мэличчиҥнибэтэх, сыып тааһыттан сынтарыйан хаалбатах, алларааҥҥы дойдуга адылҕа тыҥырахтаах, арбыйа аһыылаах, ардах сырайдаах, Аньыы Тумус 80 аччаадай бииһин аҕаларын ууһун ааттааҕа буолбут 30 күннүк сиринэн уот оҕурҕан олохтоох. Тоҕус күннүк сиринэн күл көмөр күүдээнэ күрдьүктээх, сэттэ күннүк сиринэн кыым кыйысхалаах, күкүр хайа саҕа күпсүүр таас күөртээх, кыһар хайа саҕа кыһалаах, кыттыс хай быһаҕаһын саҕа кыһыл соҕуой кыстыктаах, кыдама атырдьах саҕа кыайыылаах кыттаҕастаах, өҥүмэр оҕус саҕа өҥөр өнөр үтүөлээх, маҕан атыыр саҕа баһаам балталаах, көстүбэт уолун күүстээҕэ күөрчүттээх, адьарай уолун киэнэ атамаана аалыһыттаах, кыдьык уолун кылаабынайа кырбыһыттаах, баҕайы уолун киэнин бастыҥа балтаһыттаах, кыккынай уус кыттаҕасчыттаах кыһыл уот тыыннаах Кытай Махсыын уус обургу кыһатын үүтүн бүөлүү үүнэн түспүт эбитэ үһү. Сытар ынах ханнын саҕа удьурҕай былыа буолан, үрэр күөрдэ үрбэт өлүү буолан хаалан, үс күнүс үс күнүстээх түүн үлэлии сатаабыттара үһү. Бай доҕоор, бу туохтан боһойдонон буомчаланар эбитэй? Ханныктан хаайтаран харгыстанар эбитий? Доҕону диэн ыарыы бас сабылаан курдук ыдьыр-быдьыр ытыһынан алтан чуораан табаҕайынан чарапчыланан быһа өҥөйөн сыппыта үһү. Ол көрөн баран ийэ тэтэйбит эбитэ, оҕолоор, билбэтэх бэтиэхэ, истибэтэх ситирэс, тугун дьиктитэй доҕор. Эргийэн киирэр күннээх, эмтэйэ баранар ыйдаах орто улуу дойду ордук үтүө маһа, уһугулаан уккуйан түһэрэ тоҕо муннааҕый оҕолоор? Муодалаан мунчустуур буоллахха, буруйдаах муодалаах буолуо, нохолоор, алдьатан аспанныыр буоллахха, алҕастаах айдааннаах буолуоҕа. Үтүө дойду өнөр маһын, киэҥ дойду кэрэ маһын айыыһыта адаҕыйар, эйиэхситэ иинигийэр. Дьөһөгөйгө төлкөлөөбүт төрүт ийэ мастара буоллаҕа, чэйиҥ эрэ нохолоор, үс хара бэкир уол үүммүт үтүө дойдутун үрдүгэр өрө үөрдэрин кээһин диэн, үөһээ дойду диэки өрө үрдэрин кээспит үһү. Ол тахсан сир үрдүнэн силистэнэн буорга тиийэр мутуктанан, быйаҥнаах силбиктэнэн аҕыс салаалаах аар кудук мас хатын буолан аҥаарыйа лаглайан турбута үһү. Ол кэлин өттүгэр, төрүт өттүгэр түөрт өттүнэн сытар ынах ханнын саҕа удьурҕай быллыа үүнэн баллыгыраан кэбиспит, үүт күүгэнинэн үллэн кэбиспитэ, үс өттүгэр үс үүт чөллөрүн көлүйэ үөскээбитэ үһү. Ити гынан баран арыы күүгэнинэн аллан кэбиспит, үүт күүгэнинэн үллэн кэбиспит. Онуоха туран алдьархайдаах айдааннаах, анахсыннаах аргыардаах арҕаа халлаан алын өттүн диэкиттэн ала буркун салгын түстэҕинэ аҕыс салаалаах ача күөх отун арыы силбиктээн ааһар эбит. Эгэлгэлээх эҕэрдэлээх илин халлаан түгэҕиттэн итии муора диэкиттэн итии салгын салгыйдаҕына, ичигэс тыал тыалырдаҕына үс салаалаах үкэр күөх отун үүт силбиктээн ааһар эбит. Итиниэхэ тоҕус уонун туолбут туруйаланан турбут оҕонньор киһи токур мас торуоскаланан тоҥхойо кырдьан кэлэн туран «Тугун дьиктиэй, о доҕоор, оҕо дьон баар буоланнар оонньоһо сылдьан, эдэр кыргыттар баар буолан эккэлэһэ сылдьаннар арыыны тоҕон кээспиттэр, доҕордуу» диэн сотон салыы сылдьан уон тоҕустаах хаарыгар түһэн туойар мэник тустар иирээки буолан тоҕус сибиэт добуҥҥа ойоҕомсугунан баппакка тутуурунан барбыт эһээ үһү диэн тойук домох буолбут добун үтүө дойдута эбит. Аҕыс уонун туолбут ааттан турбут эмээхсин атырдьахтаах маһынан тайанан иһэн бай доҕор оҕолоор, оҕолор оонньоһо сылдьаннар, эдэрдэр эккэлэһэ сылдьаннар арыыны тохпуттар, аһы алдьаппыттар диэн сотон салыы сылдьан уон аҕыстаах хаарыгар түһэн туойар мэник дьириҥкэйдиир иирээки буолан аҕыс сибиэт хотуҥҥа эримсэҕинэн баппакка аҕыс сибиэтигэр тиийэн ампаардаммыта үһү диэн аат миҥэ барбыта дойдута үһү. Мантан балдыбайбыт тосту топпут киһи эбит. Итириктээх уулаах, имэҥнээх оттоох дойду эбит. Хаҥас өттүн хайыһан көрдөххө халтаҥ ойоҕос ойоҕосторунан хабдыһан турар халыҥ баайдаах эбит. Уҥа өттүн одуулаан көрдөххө күөннэринэн анньыһан турар күрсүн үөскээбит күтүр баайдаах эбит. Арҕаа өттүн анааран көрдөххө аҕыс күннүк сиртэн садарҕантан көстөр аргыардаах аартыктаммыт эбит. Илин өттүн көрдөххө өркүйэн көстөр үүт мөллүр суолламмыт соҕуруу өттүн көрдөххө сордоҥ балык сулкудьуорун курдук суоллаах. Хоту өттүн көрдөххө суол, солуон кыыл сургуннаҕын үүтүн курдук суо хаан аартыктанан олорор эбит. Ити гынан баран маннык бэйэлээх киһи таҥнар таҥаһа, туттар сэбэ туох эбитий оҕолоор? Күөтү кытта күссэр, хаты кытта хассар, халыҥ куйах таҥаһын хатаһын көрдөххө, ырдыыга киириэ суох курааннаах, ыарахан тимир ыстааннаах эбит, эрийии тимир этэрбэстээх эбит, сонуок тимир сонноох, бэрт тимир бэргэһэлээх, үтүө тимир үтүлүктээх, кулаат тимир курдаах. Ити кэлин өттүттэн туттар сэбэ диэн 30 болгуо чулуутуттан уһаарыллан оҥоһуллубут, 30 уус уһааран таһаарбыт дэгилэ дугуо тыҥырахтаах дэгиппилээн чэчилбит, тахтыйа таас табаҕайдаах таһыйан таптайан оҥорбут, кыырык төбөлөөх, кыҥастыгас быһыылаах кылар харахтаах кыдьык ууһун кылаабынайа кыһыйан кырбыытаан кырыылаабыт, аҥаардас харахтаах ап чаадай бииһин атамаан ууһун ааттааҕа алдьархайга аллаах буоллун диэн аалан аргыйан оҥорбут, төрүөтүнэн төбөлөммүт оһолунан уһуктаммыт илбиһинэн иҥэчиллэммит, тоҕус ойуун домнообут этэр тыллаах эҥсийбит, үс өлүү уолун сүрэҕин хааныгар төннөрүллүбүт, аҕыс ааттаах абааһы кыыһын көхсүн хааныгар хатарыллыбыт. Таҥнары туттахха талан өгүрүө саҕа хаан таммахтаар диэн өрө тутан көрдөххө өтөҥ көтөр саҕа өһөхтөөх хаан өксүөннэр диэннэр үс өлүү ойууна үһүйэн биэрбит, үс байгуурдаах, сэттэ сиринэн кэрдиилээх, тоҕус сиринэн дьууралаах, оботтоох уһун куйаар батастаах эбит. Ити кэлин өттүнэн кимээн-имээн дойду киилэ кииллээх, томоон-имээн дойду туоһа туостаах, хааман-имээн дойду хатыҥа хаптарыылаах, кунан оҕус муоһа кураахтаах, улуу кыыл иэнин иҥиирэ эпсиэйдээх, кытыт сылгы кыла кыбытыылаах, кытыт сылгы кыла кыбытыылаах, хатыыс балык хабаҕа силимнээх, туут балык куута куустарыылаах, ньүөлбэ балык тириитэ бөрүөлээх, ньиэппэ кыыл иэнин иҥиирэ кириэстээх, кулааһай кыыл кулгааҕын сыата уҥуохтаах, чыкай кыыл чэчэгэйин сыата ньиккиһиннээх, сыалаах мас сымалата хатайдаах, улуу өрүс тоҕотунан быстыбытын саҕа ньирили муос саалаах эбит, тоҕус болгуо чулуутуттан тоҕус туйгун уус уһаарбыт, дуом тиийбит уон тарбахтаах удьунааһа ойуулаабыт биэс тарбахтаах бэргэн ууһа битиилэр хатарыллыбыт, өксөкү үөһүгэр төннөрүллүбүт, үс удаҕан уһуйбут, ала тойон кыыл алын хотоҕойо түүлээх, суор кыыл үрүт эрбийэтэ түүлээх, ньүөрбэ балык иэнин иҥиирэ иҥэрчэлээх, чакай кыыл муоһун чээрэтэ умнастаах, алдьархайга ананан оҥоһуллубут соргулаахтык сойуолатар, дугуй тыынын толунар, хара тыынын харыһынар, алталаах атыы сылгы баһын саҕа алтаннаах, аба дьиэрэҥтэй, охтоох эбит сүрдээх сүлүһүннээх, сүүс буут кураҥнаах, чомпо сүллэгэс тутуурдаах, ити гынан барар этэр эбит.